Ok, nyob zoo, hnub no kuv coj nej sawv daws los mus saib rau cov hluas nkauj Hmoob nyob rau lub zos Hav Khaaj na yom. Hluas nkauj Hmoob lawv ua muag nceb na. Ob tug hluas nkauj no nkawd kuj zoo nkauj kawg nkaus. Peb los mus nug seb nkawd de cov nceb no li cas thiab yog nceb dab tsi yom. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Los, es koj muaj pes tsawg xyoo os? 18 xyoo los. Es tus ntawm koj ib sab ko ne lub npe hu li cas? Los es koj yog Hmoob xeem dab tsi os? Es koj muaj pes tsawg xyoo los? 14 los. Es neb muag nceb dab tsi os? Los, es cov nceb no yog nej de los yog nej cog cov nceb no? De pem hav zoov los no. Neb nyuag hais lus nrov zog peb thiaj hnov. Es tab sis neb puas tau muaj tus hlub? Los, es neb puas tseem kawm ntawv? Kawm los? Kawm ntawv mos dab tsi os? Los, es nej mus de cov nceb no nej mus de puas deb? No, es nej mus ko taw mus los nej caij tsheb mus? Ko taw mus los? Es yus mus de ib hnub no yus de tau puas ntau? No, es nej muag ib koos no li cas ib pawg no na? 5000 los? Es ib hnub no yus mus yos tej zaum yus puas tau txog li plaub tsib pawg tej? Los, es dab tsi, ib hnub no nej mus yos tau, muab khiav txhaj liaj los tias yog tias yus yos tau tau nceb na yom, es yus xam maj yos tau coj los muag tau nyiaj pes tsawg caum txhiab tau ib hnub? Los, ces kuj zoo heev yom. Yog li ntawd ces nej cov hluas nkauj ces nej kuj mus yos nceb coj los muag ces kuj tau nyiaj mus kawm ntawv tej lawm. Es cov nceb no nyob hauv tej teb nws puas tuaj? No, es nej cov nceb no nws tuaj saum cav los tuaj rau hauv av? Tuaj hauv av los? Nej cov nceb kuj zoo nkauj kawg yom, tus neeg muag los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, ntxim hlub tshaj plaws. Nyiam kawg, zoo nkauj npaum nej mas yeej kawg muaj tus nyiam xwb. Es tab sis nej mus, kuv nug ib qho me ntxiv, nej mus kawm ntawv nej caij tsheb los nej mus ko taw mus? Caij tsheb thij los? Cov uas cov laus tias tsheb kauj vab no los? Es nej mus kawm ntawv puas deb? Los, es nej mus nrad ib hnub nej mam los los yog tias nej mus ib ntsis ib chim tav su ho rov qab los noj su dua? Los, ob tug hluas nkauj no zoo nkauj kawg nkaus na yom. Ob tug hluas nkauj no yog hluas nkauj Hmoob nyob Hav Khaaj na yom, hluas nkauj Hmoob toj siab nyob rau lub zos Hav Khaaj na. Nkawd kuj nquag kawg li yom, nkawd kuj mus de tau ib co nceb los. Nkawd cov nceb los kuj zoo nkauj thiab ntxim qab kawg nkaus na. Ob tug neeg los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Es tab sis tsis nco qab thov koj tus npawb xov tooj os, tus hnav tsho dawb dawb na. Muaj tsawg tus yeej tau, npawb hu los kuj tau, npawb WhatsApp los kuj tau, Facebook los kuj haj yam zoo. Los, ua tsaug na. Es tab sis tus hluas nkauj nyob tom koj sab ko ne, tus hluas nkauj hnav tsho dub koj ne, koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi no tsis nco qab thov hais dua ib zaug ntxiv. Xeem Hmoob Yaj los? Es thov koj tus lej xov tooj thiab os. Tsis nco qab los? No npawg tseem tshiab tshiab tsis tau muaj leej twg paub li na yom. Yog tias leej twg yog tus xub paub no ntshe yuav zoo siab heev li na. Los hais dua ib lwm ntxiv saib. Los, hu tsis laib los npawb WhatsApp xwb los? Ua tsaug ntau na. Ob tug hluas nkauj Hmoob nyob ntawm no nkawd zoo nkauj kawg nkaus na yom. Nkawd kuj muag tau cov nceb ntxim qab kawg nkaus li thiab. Yog tias leej twg ho nyiam raug ob tug neeg no los kuj los yuav, ob tug neeg kuj haj yam zoo, los yuav nceb los kuj haj yam zoo thiab. Los pab yuav nkawd cov nceb thiab na yom, yog tias leej twg ho pom nkawd cov nceb no na yom, nkawd cov nceb no kuj los pab nkawd. Leej twg xav noj cov nceb qab qab no ces los kom pab hluas nkauj no na yom. Ua na, lawv cov zos yog cov zos tuaj tuaj nceb thiab, cov nceb zoo zoo nkauj no na. Yom, yog hais tias nej leej twg xav ho nyiam noj cov nceb zoo yam li cov no na yom, los kuj los hais cov hluas nkauj no lawv kuj coj nej mus de los tau. Xav mus de kiag pem hav zoov es mus, ua yam Nplog hais na yom, mus xam phaj kiag los kuj, mus xam phaj kiag nrog cov nceb los kuj tau na yom, los yog tias nej tuaj yuav lawv cov coj mus ua noj xwb los yeej tau ib yam yom. Lawv cov nceb twb cov nceb zoo nkauj xwb na yom. Cov nceb zoo nkauj. Es dab tsi cov tseem kauv kauv ntawd ne, cov ua ib thooj ib thooj ko ne yog dab tsi os? No. Es yog tias thaum nws zoo li ko es yus khawb hauv av los los yog tias nws yeej nyob li ko rau ntawm npoo av? Los, ces yus tsis tau khawb thiab yus de thiab ne. Es cov tom ntej ko ne, peb hom, peb pawg nceb ko puas yog ib hom? Nceb laug qaib los? Los, nceb laug qaib yog cov zoo li cas? Lub ko yog nceb laug qaib os. Es cas ho zoo nkaus ho muaj ib lub liab liab ntawd puas zoo noj? Nceb liab no los? Es nws kuj zoo noj thiab los? Ntxhiab pom khov no los? Es dab tsi lub dawb dawb ntawd ne nws zoo ib yam li cov tom no los? No. Es tshuav ob tais tom ko puas yog neb li os? Yog neb cov thiab los? Neb kuj tau nceb ntau kawg li yog li yom? Los. Ob tug hluas nkauj no ntxim hlub kawg nkaus, tab sis zoo nkaus txaj txaj muag. Los, es tag kis nej mus dab tsi os? Los, es cov nceb no ntuj los nag thiaj tuaj xwb los? Nws tuaj caij ntuj nag xwb los? Yog tias ntuj los nag dua ces kuj tsis muaj thiab yom? Cov nceb no tseem zoo nkauj. Cov nceb no lawv hu tias nceb daj. Nceb daj no zoo nkauj kawg nkaus. Nceb taw ntxhw no yom, cov no lawv hu nceb taw ntxhw no yom. Lawv kuj muaj ib co nceb daj thiab. Cov no yog nceb daj yom. No, es cov nceb daj thiab cov nceb liab ko cov twg qab dua? Qab, nws muaj nws ib hom qab ib yam, nws muaj nws ib tug txaj na, nws qab nws ib yam. Los es nej noj nej ua li cas noj? Nyob ntawm yus nyiam, yog tias muab kib los kuj tau, yog tias muab kas muab hau, hau xwb los yeej tau. Tab sis nyob pem roob xwb ces ua ib yam rau dig noj rau ntsev peb nua yeej qab li yom. Li ntawd los yeej qab kawg li.